Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti surat nga inta ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayamtayo nga Dayan, manipud probinsia ti Pangasinan. Kastoy man ti linaon ti suratna. Dear Miss F, umuna ti amin, kayatkayo man pay a kablaawan iti naimbag ken nagasat nga aldaw, kasta metten kadagiti padak a naayat nga dumdumngeg. Nakapagsuratak ta kayatko met a paidrama toy padasko a diakto pulos malipatan. Saan nga expressive dagiti dadakkelmi, isu nga uray duduakami nga agkabsat, kasla nagrigatmi nga ipakita wenno iparikna ti pannangipateg iti tunggal maysa. Ti ammok idi ket okay laeng ti kasdiay. Naladawen ti amin idi naamirisko nga nabaybay-ak gayamen ti inak, nga rumbengna laeng koma a nagbalinak a managayat nga anak. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklanna. Dayan, nalpasmo kadi amin dagiti papeles nga ipapaaramidko kenka? Ay, wen, sir. Na-explain-ko metten ken ni Sheila no ania dagiti rumbeng nga aramidenna kadagiti reports kabayatan ti kaawanko ditoy opisina. Kinunam a kayatmo ti agbakasyon iti sumagmamano a bulan tapno ad-addanto pay ti kinaproduktibom iti trabaho. Sapay koma ta enjoyem ti bakasyonmo, ha? Wen, sir. Ket agyamanak unay iti pammalubosyo. Maysaka kadagiti importante nga officer ti kompaniak, Dayan. Isu a diak kayat a ma-burnout ka. Kayatko nga agtalinaedka iti daytoy a kompania iti las-ud ti 10 a tawen wenno 20 a tawen. Agyamanak unay iti panagtalekyo kaniak, sir. Okay, no problem. You can go. Call me anytime if you need my help, okay? Okay, sir. Thank you so much. Super duper excited akon, honey. Iti las-ud ti 5 years a puro trabaho, ita laeng a makaalak iti bakasionko. Ay, nagmayat man ti kastoy. Awan kamkamaten nga oras. Naragsakak para kenka, honey. Mapanta agbakasyon idiay Coron, Palawan. Wow! Kalpasanna, mapanta idiay Cebu. Ket no ikkandatanton ti discount ti friend ko, pasiarentanto metten ti Cebu Island. Ay na, excited ak a talagan, Kenneth. First out long vacation ko naman. Wen ngarud, uray siak ket excited akon a. Ni met manang ti umaw-awag. Mabiit lang, ah. Hello, Manang Raquel? Nakaawagka met? Apay kadi? Ni manang met? Ay, ania metten? Pasensiakan, adingko. Diak met ammo nga ita gayam ti schedule ti operation ko. Ay, ni manang met? Ania metten? Diak met inggagara a dadaelen ti bakasionyo. Ish! Saan a bale, no makarecoverak a dagus, alaek met laeng ni nanang. Ania metten? Kanokanto pay nga ag-recover? Ket ovary ti ikkatenda kenka. Ma-confine ka pay iti mano a Domingo. O, kasano ti recovery period mo ngay? Iti ababasarita, iti las-ud ti 2 a bulan a panagbakasionko, agbantayak laeng ken ni nanang. Pasensiakan a talaga, adingko. Diak met mabalin nga ibati iti sabali ni nanang. Ammom met a baketen. Agsalogen ti pigsana. Manang Raquel ngamin. Ania met? Pasensiakan a talaga, Dayan. Nanang, di met imbagak kadakayo a saankayon nga aglaba. Bay-anyo dagiti mureng dita, ta mapankonto ipa-laundry. Diak met kayat a kitkitaen dagiti nakatambak a lalabaam, anakko. Saankay unay nga agbambannog ngamin. Saankayon nga ubing. Inton kuan, adu manen ti marikriknayo a nasakit. Nasaysayaaten ti agan-annad, Nanang. Dinak kadi pakadanagan, Dayan. Kabaelak pay met. Dagullitkayo met, Nanang. Dayan, anak. No imbagak a diyon aramiden, saanyon nga aramiden. Addakayo ditoy balay. Isu nga ti kayatko ngarud ti masurot. Pampanunotek laeng met ti kasasaadyo ket. Duduatayo laeng ditoy balay. Kasano no adda mapasamak kadakayo? Pasensiakan, anak. Saan a bale, saanen a maulit. Agmanoak, Nana. Kaasiannaka ti Dios, Barok. Ay, sika kadi ti boyfriend ti anakko? Wen, Nana. Kumustakayon? Nasayaat met, Barok. Still kicking. Umunegka, Barok. Agyamanak, Nana. Agtugawka, Barok. Ay, mabiit laeng. Iyalaanka iti inumem a juice. Saanen, Nana. Sukonek laeng ni Dayan. Rummuarkami met laeng a dagus. Ay, saan, Barok. Urayem la biiten, mabiit laeng daytoy. Sige, Nana. Nakasingsingpet ti ina ni Dayan. Oy, addaka met gayamen, Kenneth. Wen, honey. Oh, kumustakayon ken ni nanangmo ditoy? Nairuamka met laeng kadin nga agkaduakayo iti maymaysa a balay iti inam? Ay na, dinakon damagen, Kenneth. High school-ak pay laeng, nangrugiakon nga agabang iti boarding house. Gapu ta adayo ti pagadalan iti balaymi. Isu a diak nairuam nga agkaduakami. Mairuamkanto met laeng. No mabalin laeng koma guyoden ti aldaw. Ngem, mabayag pay a makarecover ni Manang Raquel. Dayan, nasingpet ni Nana Miranda. Ken panunotem a, baketen. Rumbeng laeng nga ipaayam met iti panawenmo, bayat ti kaaddana iti podermo. Nanang! Addaka gayamen. Umayka ta aggiddantan a mangan. Apay, gusto ti isasangpetmo, anak? Nakalutoakon. Sumangokan iti lamisaan ta aggaoakon. Ay, husto ti kuna ni Kenneth. Baketen ni Nanang. Saanen a kas idi a napigsa pay. Nangisit dagiti buokna. Saan pay met a kuretret dagiti kudilna. Awan sarukod nga iggemna. Ken saan nga agkubbo no magna. Ay, ania kadi ti inar-aramidko? Nagbalinak a busy kadagiti napalpalabas a tawen. Adu ti nagbalin a pakakumikomak. Isu a, diakon napupuotan ti panaglabas ti panawen. In-inoten ti panagbaket ni Nanang. Agsalugan ti pigsana. Dayan! Nanang? Umaykan kunak, ta mangantan. Mabisinakon. Ay, wen, Nanang. Umayakon. Nagbanglo a. Oh, nakariingkayo gayamen, Nanang. Nasapaak a nagluto. O ala, agtugawkayo ta mangantayon. First time a maramanak ti lutom, anak. Nalaingak nga agluto, Nanang. Amangan no saanyo nga ammo. Ay, ammok a. Asino pay ngay ti umalaam no saan a siak? Nalaingak met laeng nga agluto. Dakayo ngamin ti kanayon nga agluto para kaniak. Isu nga ita, siak met a ti agluto para kadakayo. Ania ngay ti linutom? Sinigang nga pasayan, Nanang. Oh, wow! Ramanenyo, Nanang. Naimas dayta. Kasla naimas nga agpayso ti linutom, a. Oh, ayammom na pay laeng ket naimasen. Adu kadi ti nakanna a pasayan? Naibusna ti maysa malukong, Doc. Kapkapin-anom ti pasiente? Ha? Ay, siak kadi, Doc? Saan, siak. Adda pay kadi dadduma a tao ditoy? Siempre, sika. Iya, ta sika ket ngarud ti kasarsarita. Anaknak ti pasiente, Doc. Anaknaka ti pasiente, ngem dimo ammo nga adda allergy-na iti pasayan? Sorry, Doc. Ti inam ti pagkiddawam iti sorry, saan a siak. Imbag laengen ta naitarayyo a dagus ditoy ospital. Ta no saan, amangan no ania ti napasamak kenkuana. Ala, umunegkan iti ward nga ayan ti inam. Inka agsorry kenkuana. Nasayaaten ti kasasaadna. Isu nga inton maminsan, annadamon dagiti itedmo a makan iti inam. Saanmo met nga inggagara ti kasdiay a napasamak ken ni Nanang? Saan met a talaga, Manang. Sino ngay met ti akinkayat nga agpeligro ti biag ni Nanang? Ay na, ni Nanang met ngamin. Kinnanna pay laeng ti inlutom ket ammona la ngaruden nga allergy-na ti pasayan. Nalabit a dina kayat a mabainanka. Isu nga, dimon pabasolen ti bagim, adingko. Saan a bale, ta nasayaat metten ti kasasaadna. Manang. Sadino ti ayanko iti naunday a panawen? Ne, ania ti kayatmo a sawen? Saanka a maawatan. Apay nga iti panagriknak, ket diak am-ammo ni Nanang? Apay a saanak a nadekket kenkuana? Apay a diak napupuotan ti panaglabas ti aldaw? Ket in-inut ti panagkapsut ni Nanang. Dayan? Anaknak, ngem ania ti klasek nga anak? Saanak a nagbalin a nasayaat iti inata. Dimmakkelak a ti bagik laeng ti pinanpanunotko. Nagbalinak a makasarili. Ala, huston, adingko. Dimo ibaga ti kasta. Ken maysa, saan pay met a naladaw ti amin. Mabalinka pay a bumawi ken ni Nanang. Adu pay ti panawen, Dayan, adingko. Ay na, ay na, nagmayat met ditoyen, Dayan, anak. Presko ti angin. Wen a, amangan no diyo pay ammo nga adun ti kastoy a pagpasiaran ditoy ayantayo? Inton umay a lawas, agpasiartayo idiay ayan da Kenneth. Oh, talaga, anak? Wen, kunak la ngaruden. Ngem, okay-ak met ditoyen, anak. Uray agbatiakto lattan idiay balay. Saan a mabalin, Nanang. Sulitentayo ti aldaw kabayatan ti vacation leave-ko. Ay, ket no isu ti kayatmo, di isu ti masurot, madam. Umayka, Nanang. Agpa-picture-ta. Kalpasanna, intanto metten mangan. Honey, agimpakekanton madamdamawen. Ha? Inton bigaten ti panagbiahetayo nga agpa-Ilocos, intayo agpasiar. Maragsakanak unay, honey. Ngamin makita ken mariknak nga agin-enjoy-ka iti panag-bonding-yo ken ni Nana Miranda. Ammom, adu pay ti planok a papanan ken aramiden. Ket siempre, dakayo ken ni Nanang ti kaduak. Ah? Oh, agurayka. Nakalukat ti main door. Nanang! Nanang! Ha? Dayan! Awan puot ni Nanang a nakadasay iti suelo! Nanang! Nanang! Manang, apay nga ita pay? Apay nga ita pay nga innala ti Dios ni Nanang? Agrugrugiak pay laeng a bumawi kenkuana tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Kurang pay ti naitedko a panawen kenkuana. Apay nga ita pay a natay? Awanen maaramidantayo, adingko. Dimtengen ti orasna. Pakawanendak, nanang. Pakawanendak. Gapu ta saanak a nagbalin a nasayaat nga anak kadakayo. Dayan, saanka nga agsao iti kasta. Manang, diak man laeng naibaga kenkuana nga ipatpategko unay. Ipatpategko unay ni Nanang. Patiek nga ammona dayta, Dayan. Para ken ni Nanang, maysaka nga nasayaat nga anak. Agingga ita, Miss F, no malaglagipko daydi a gundaway, diak malapdan ti panagarubos dagiti luak. No mabalin laeng koma ti ag-time travel tapno agsubli idi panawen nga napigsa pay ni Nanang. Panagriknak ket adu ti sinayangko a panawen. Husto met ketdi ni Manang Raquel. Uray kaskasano, ammok nga naipariknak ken ni Nanang ti panangipategko uray iti apagbiit laeng a kanito ti panagdennami. Diak man naibalikas a mismo kenkuana, ngem ammok a nakita ken nariknana ti panangipategko kenkuana idi adda pay isuna iti daytoy a biag. Kadagiti annak a dumdumngeg ita, saan nga agnanayon ti kinapigsa dagiti nagannak kadatayo. Ikkantayo ida iti oras sakbay a maladaw ti amin. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Dayan. Kenka, pagayam Dayan. Iti maminsan pay, maysaka kadagiti makapaneknek nga saan laeng a nainmaterialan a banag ti kasapulan iti daytoy a biag. Ngarud, ikkantayo iti panawen dagiti banbanag nga adda kadatayo. Nangruna dagiti tattao a napateg kadatayo. Iparikna ken ipakitatayo kadakuada a napategda kadatayo kabayatan nga addatayo pay iti daytoy a biag. Ala kastan, pagayam Dayan, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.